Lang, dos yan. Kaya na muna. Kaya. Ako wala dito. Ito. Todo na yan. Ito. Ano kayo? Dos. Dos. Roll yan, roll. Tira. Thank you, idol. Last deal. Sige. Laban yan. This is a last deal, idol. Laban yan. Laban. Maybe the banker go somewhere. Ako wala dito ha. He prepared her dinner. Wala. Talo na ako. Lahat. Thank you, idol. Dos. 1K. 2K. 1K. Pinuduan mo ah. Oo, roll nga eh. Rock and roll na yan, rock and roll. Natira matibay daw eh. Hiling ni Idol Tamura, lock. Sana idol. Huwag sanang tayo ang malakan. 2,000. Lock. Lock. Lock na ang kanan. Lock na ang kanan ko. Anak na swerte. Swerte na naman. Dahil 1D. So, lock yan to. Uy! Anak na tayo. Aba. Nag-lock pa to. Talaga naman. Lock pero lock. Size yan, size. Lang. Size lang. Laro yan. 2,000. Bayaran mo Okay. ito. 2,000 din yan. Bayaran mo yan. Mga kung mapupusoy ah. Oh, Ano yan? Straight. Talo yan. Par. hindi lock. Hindi pusoy. Paul Fryo Parking. Oh, pusoy ko dyan. Nalo to. Ang alas trial dos oh. Oh, yun. Oh, buti bumi up. Pusoy sana ako. Ikaw pinatira no? Talo to ha? Pati bumiyak ka, hindi ka bumiyak dahil. Buti bumi up. Panlabit pa ha? Ang ayan ko. Lockdown maybe oh. Maybe, nalo yun, maybe. Ano? Maybe panalo. Okay. Thank you. Nice game, idol. Kaya na.